Seper. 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 Kits takuwi tobe ra? Pues es nbet taimlos. Keine Ahnung. Ich weiß auch nicht, aber der hat vorher irgendwas gesagt, dass euch das grüne Zeug im Kühlschrank ausgegangen ist. Was? Was? Hä?